Honna Tam nipi 14na ni-a i zak ding Lai Siangthote sungah Pasian nasemte tuah haksatna, zepna, simmawhna, bawlsiatnate i za thei hi. Pasian nasem khat dingin Pasian in ah Ezekiel a teel hi. Ezekiel pen Israel mite Babylon gamah saltangin ah a pai zawh a teel masak khat in ah kiciamteh hi. Cinopna ah Israel mite sal sungah om kawmkalah Pasian in amau lak panin prophet ding, kici kamsang dingin ah Ezekiel a teelna thu i za hi. Ezekiel i nasep in ahih leh Pasian kiang pana hong pai thute, thukhamte, gen dingte a mite tungah pulak ding ahi. Israel mite ahih leh Pasian lang panin Pasian deihnate tawh kilehbulhin omin Pasian mangngilhin om uh hi. Tua ahih manin hihte in ah Pasian kamsangte thu zong mang lo uh hi. Pasian kamsangte thu zong don lo uh hi. Lungtang pha uh hi. Awlmawh nei lo uh hi. Tua bangin om mite lakah prophet a Ezekiel a kiteel ciangin ut het lo ding hi. Ahi zong Pasian in a sehte, a teelte a teel hi a, Ezekiel in nial thei tuan lo hi. Tua ahih manin ah a thumang lo, a paubang, a citak lo, mawhna khialhna tawh a om Israel mite Pasian thu, Pasian late a gen dingin Ezekiel Pasian in a sehna nungah i et ciangin Pasian in ah Ezekiel kiangah, nang hih thumang lote lakah kong sawl hi. Nang gente hong mangin hong mang kei zongin Pasian i kamsang kei kiang pana a pai Pasian thu le late hihte in ah a zak ding ka deih hi, ci hi. A zak limlim ding uh. Bangbang in ah a zui kei zongin, bangbang in ah a don kei zongin, Ezekiel hih Babylon gama saltanga omte lakah omna hangin Pasian in hihte nusia lo hi. Amah i thu manphate, amah i kepnate, amah i thukhamte a phawk nadingin ah deih hi cih i mu thei hi. Hih Lai Siangtho masa Ezekiel a lian 2 a neu 5 pan 9na sungah i muh thu in ah, simmawhna a thuak zongin, bawlsiatna a thuak zongin, Ezekiel pen Israel mite lakah thugen ding, Pasian thu tangko ding nasep a ngah ahi hi. Lau thu hi loin, ut loh thu hi loin, Pasian sawlna tawh amah in a sem ahi hi. Lai Siangtho nihna i et ciangin Corinthian a lian 12 a neu 7 pan 10 ciangah bang i mu thei hiam cih leh, Paulu in Pasian nasepna ah a thuaklahna thu, Topa Jesu hangin bawlsiat gentheih a thuakna thute hangtakin a pulak khia hi. Pasian nasep a gualzawhna ah a kiphatsak loh nadingin ama sungah ling bangin a sunna a sak mahmah om lam a pulak hi. Tua ling banga a sun a na mahmah pen Pasian in a lakkhiatsak ding, a paihsak dingin ah thu thum vei bang a ngen hi. Ahi zongin Topa in Paulu tungah, ka thupha pen nang tung kicing zo hi, a cih ciangin Paulu in ama i thuakgimnate, ama i gentheihnate paikhiatsak dingin thu ngen nawn loin, tuate ama i thanemnate, ama i gentheihnate Pasian adingin ah ap kik vet hi. Gentheih haksatna, simmawh bawlsiatna, Pasian nasem kamsangte bek loin nungzuipite, nungzuipite pana hong kizomsuk pastorte, Pasian adingah a kipiate, Pasian adingah a nungtate in zong a thuak theih thu ahi hi. Tuhun ciangin zong Paulu bangin a tuak, gentheihna, haksatna, simmawhna, bawlsiatna, gensiatna, a tuam zong, a tuak zong Pasian nasemte tampi tak om ding hi. Pasian nasemte i kiphatsak loh nadingin, i kilehsak khak loh nadingin, ei sung mahmah ah haksatna om hi cih pen i mu thei hi. Paulu zong ama i thuaklahte Pasian in ah lakkhiatsak in hileh kiphatsak kha ding hi, kiliansak kha ding hi. Ahi zongin amah a kilehsak khak na loh nadingin, a kiniamkhiat paisuak zawh nadingin, Pasian tungah a kingak zawh nadingin, amah in ah gentheih haksatnate a thakhauhna in ah sam kik ve hi. Ka thanem hunin ka thakhauh hi, ci-in Paulu in ah gen hi. Tua ahih manin eite in ah natna satnate i tuah ciangin Pasian tung i kingakna a liatzawk nading ahi ding kisam hi. Paulu bangin ah eite in ah i gentheih ciangin Topa tungah a kinga thei, Topa tungah a lamen theite i hih ding kisam hi. I gentheih ciangin Pasian a nusia hi zaw lo zaw in, i haksat ciangin Pasian a phawkte hi zaw ni. Pasian sungah nuntakna a kip nading hisak zaw ni. Tuhun in ah natna satna tampi tak tawh i lungte zingin i lungte kham hi. Nisimin thuhoih lahoih kiza ngei loin thusia lasia bekbek kiza hi. Sihna mannate, natna satnate, buainate, gal le sate, natna satna hangin patauh dikotnate i zaza hi. Hih hunah ei Khristiante in ah i phawk dingin Paulu in leitungah a nasepna ah Topa Jesu adingin ah a nuntakna ah a kiphatsak khak loh nadingin ama i thanemnate, mi i bawlsiatnate, mi i simmawhnate sangsiam a, ama i thakhauhna a suahsak mah bangin eite in ah kha lamah i thakhauhna ding, Topa tungah i kingakna, Topa tungah i upna a picin semsem nading ahi nadingin ah eite in ah ngaihsun siam ni. Khat veivei ciangin mihing hihna tawh gentheihna kithuak nuam lo hi. Gentheihnate Pasian in hong paikhiatsak dingin a thu kingen hi. I cihmawhnate, i buainate Pasian in ah hong lakkhiatsak dingin thu kingen hi. Ahi zongin tuni in ah i thungetnate tua pan ngen lo zaw in, Paulu bangin ka thanem hunin ka thakhauh hi, ci-in ah i cih zawh kik nadingin, i natna i satnate khempeuh Topa tungah apin, ama i deihna bangin i nuntakna hong hei nading, i nuntakna hong lah nading, i nuntakna hong makaih nadingin ah ki-ap ni. Lungdamna Lai Siangtho i et ciangin Marka 8 a lian 6 a neu 1 pan 6na sungah Topa Jesu Pasian thu genin Galilee kimah minthang in ah om laitakin a nungzuipite tawh Nazareth khua hong ciah uh hi. Nazareth khua hong ciah ciangin hih sinigog a kici Pasian thusinna, Pasian thugenna, Pasian thu le late pulakna mun, thungetna mun ah Topa Jesu in ah thugen dingin hong om ciangin, Nazareth mite in ah Topa Jesu a theih mahmahna hang un pi mu lo hi. Ama i thugente thusim lo hi. Ama i kiang pana hong pai hoihnate pi mu lo hi. Tua ahih man Topa Jesu Nazareth khua ah na lamdang hoihtakin lak lo hi. Nazareth khua a omte in ah Topa Jesu pen Mary i tapa ci-in ah ngaihsun lelin, nasem mi, mizawng mi, lettama tawh nuntakna a zong mi cih bel tawh a thei uh ahi hi. Ama i muhna ciang tawh khensat uh ahih manin Topa Jesu Pasian Tapa ahih lam amaute in mu zo lo hi. Pasian Tapa ahihna a kilatna na lamdang tuamtuam a lakte nangawn Nazareth khua a lak lo hi. Bang hang hiam cih leh hih Nazareth khua omte Topa Jesu tungah pi muh lohna hangun, a thusim lohna hangun, na lamdang a lak ding bek a ngetna hangun Topa Jesu na lamdang lak lo hi. No Nazareth khua omte aw, na up lohna uh hangin na lamdang kilak lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in pulak khia hi. Tua bang a gen ciangin Nazareth khua mite heh semsem uh hi. Topa Jesu tung lungkim lo semsem uh hi. Topa Jesu mu thei lo semsem uh hi. Bang hang hiam cih leh hih Nazareth khua a omte in ah Topa Jesu pen Messiah, Honpa Gumpa dingin ah lamen ngei lo uh hi. Honpa Gumpa ahih leh Bethlehem khua panin kumpi khanglui zui, David khanglui zui, minam hoih panin ah hong pai dingin ah a up uh ahi hi. Ahi zongin ama muhna ah Nazareth khua a khangkhia Mary i tapa ahih manin Topa Jesu in hoihna, phatna, siamnate amaute lakah lak nuam ta leh amaute uplahna hangin bangmah kilak thei lo hi. Tua manin hih Nazareth khua a om mite bangin eite in ah Topa Jesu i up khialh khak loh nadingin ah kidop kua hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte, Topa Jesu mah bangin, Paulu mah bangin, hih pa thu ka thei hi, a neu a kipan ka thei hi, hih pa pi muh nading om kei i ci kha mawkmawk kha ding hi. Pasian in a telte, Pasian a zatte eite in ah i zahtak ding kisam hi. Pasian in ah a telte, Pasian a zatte tungtawn panin Pasian kammal hong paite in ah manpha hi. Nuntakna hong piak kammal ahi hi. Pasian i hong hilh kammalte ahi hi. Lai Siangtho sung pan a a ngah uh kammalte, Lai Siangtho sung panin Topa hong pulak kammalte, hong gente eite in ah i sansiam ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni hih Nautang nipi 14na ah eite in ah i zakte in ah Pasian nasemte tungah eite in ah i zahtak siam ding, i siam ding bek tham loin hih Pasian nasemte a ding thu i ngetsak ding kisap lam i mu thei hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasepna ah na khempeuh picing hi, na khempeuh hoih hi cih pen om lo ahih lam Prophet Ezekiel ahi zongin, Paulu ahi zongin, Topa Jesu mahmah ahi zongin, ama phuah thute, simmawh bawlsiatnate, gensiatnate, thusim lohnate, nawlkhinnate, a tuahnate uh i muh ciangin ei leitungah Pasian nasem ah a kipiakhiate zong hih bang tuak ding hi cih i mu thei hi. Pasian nasemte zong zetna tuak ding hi cih i ngaihsun thei hi. Hih bangin ah lungsim nawngkaina tampi tak tuak thei ding hi cih zong phawk thei hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte amau tuah thute hangin Paulu in Pasian mai a kiniamkhiat zawh mah bangin, Pasian tungah a kingak zawh mah bangin, Pasian nasem mimal khat ciat khat ciatte kiniamkhiat zawh a, Pasian tungah a kinga zo den, bangbang a tuak zongin haksatna, gentheihna, cihmawhna, buaina, lungkham sinkhamna tuak zongin phawk zawh nading, ka thanem hunin ka thakhau hi a ci zote a suah zawh nadingin ah Pasian nasemte a dingin ah tuni-in ah phawkin thu ngetsak ni. Pasian nasemte bek tham lo, Pasian nasepna sungah a kihel, hoihna phatna a bawl, mite a ding phattuamna a bawl mite khempeuh a ding tuni-in ah a thakin ah thu ngetsak ni. Bang hang hiam cih leh tu hun laitakin ah i buaina tuamtuamte hangin sumnu sumpa tawh a huh mi tampi tak omin, thagui thadang tawh a huh tampi tak omin, pilna siamna tawh a huh tampi tak omin, tuate in ah lungkia loin mi tampite hoihna dingin a sep zawh semsem nadingun, leitung mite khat le khat ki-itna, khat le khat kizahtakna, kilahna tawh a sep zawh semsem nadingin, hih social worker kici mipi a ding nasemte a ding zong tuni-in ah thu ngetsak ni. gensiatnate a thuah ciangun zong a thuak zawh nadingin a thu ngetsak ni. Haksatna a thuak uh ciang zong lungkia loh nading thu ngetsak ni. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian nasemte zongin nasep hoih tuamtuam a semte in ah lungkia lo takin thanemna tuamtuam a nei phial zongin, mi gensiatna tuamtuam tuak phial zongin, thuakzawhna thanem hunin tha khauh hi ci-in ah Pasian tung kingak semsemna ahih nadingin ah mimal khat ciat khat ciat Pasian in ah thupha hong pia in hong ompih tawntung ta hen.